Дороволорунге хеги сакасыр информационны береки хакасан арчаста атаңардын көрөгөз студия Алексей Исменов Лалибин. Маңны бүгүнгү беребит сүрүнчү аттан. Айыр бахары бүлүү бөлөк сорок улустарыгар билигин даганы уустук. Бүгүннерге төрт улуска күчтөк тыл уонна этиңнаг ардак түйөрө күтүлдөр. Сол көрөчүнү каңалас улуугар эмтен сагалатылар. Бусайын 2-300-тен тақсы ұстыджон алтар асқа исханнан үлелеға. Әдеген күрдігір асытар орыйынға уыннан Дүкіскайдаға көтер фабрикатыттан курсалары оны комбикорым тереттілер. Сунтарлығығығар хороден нәхелектен от 5 километр тейтчі серге чугыған түй нәхегар бахары түгірілділер. Белген манна тоқ бар күйіз бірағылынна, маннық балығын еме үйе білуғығығар тағысты. Бүгін күні сорыйынға B-200 самолет дейін отым ұлынлары көлеләді. Онын белген ұлысқа бұруа күйізге тұрды. Онтон томпор үйеніғар 15-сін өмірді ақ бахары ұмылынлардылар. Олар әрі аны саңа от тұран әместетігер Якут Лес ресурс оны ойырға айсыватын үлеттері тейділер. Бүгіннерге төрт улуска күчтөк тыл уонна этиңнаг ардак түйөрө күтүлдөр. Бутугунан күнү жылы кетен көрөр сулус байитнерер. Алданга Нерюнгириге Ленскейге уонна өлөхме эңер сорок сирдеринен этиңнаг ардак түйө. Этиңненерке мигер тыл сөкүндага 20 метр түргенге тиен сөп. Сол көрөчүнү каңала сулуугар эмтен сагалатылар. Эмп ыылыбыт сиригер билигин жон сылжырын токтоторго иникитин ойурга карантин аныктара. Онтон анал сирестибени көтөр алтан ыыллар очутугар агаяк убагас ороскоттанар. Колобура 3 литре эмп 1 гектар сири кабаркыкта 1 көтүүгө 400 ганы эмтилер. Корона жаңын бақсуға суалштап очарттақ мүнегар Илдарханай Сеникала бүгіні төхінден әлбәққи ғылардағаны сотчыннан үйірі қаптайырын өсі төгілікті ғолады. Республикаға эпидемиологическе бүгісін бір сүтті әлбәққи ғырханы ғырыда онына өрттібәкке олықтан турады. Бүтін дойды үрдінен маныға қанылы балығыня, маныға вакцинация туғынан әрді тақсыбыт жағылар көдіштірі көстін әрерін сақалиынға тие білінәлдер. Әрі сорық ұлысқа бүгі әме бүттен оны кәтәлдер. Оның таңынан республика тағымнақтер әңі ұйтар ұлыстарға жон отчо бүгіні ұлалек. Қолыбыр манчары ойнулара болар ғорнай ұлғығар әрді тейбіт бүгі әме үрбе бірген әрі тұттылы бұд. Суал штаб мұнағар Илдархан Дұрубе қарыстылы министерствадығар үйі кәрді берді. Республикаға олырор үлелер таз дойды граддынара вакцинаны ұлықтақтарын федеральный тағымға тұрысырға әтті. Аспыт сукага республика үрдінен әбі тоғуын төткей коронавируста ата ол егер жүкускайга 5-9 алданға мәңаласқа алталы кейгерейді. Аммаға жаңыға мерінеге түйтібәлтті бәлетенер бүлігі намыңа ұз алданға үсті кейгерігі сұтылынна. Өйе бүлігі 2-кей аналия бігергенна сук кейгер республика лабораториялара үстігінші 35 аналия чинчиндилер. Манчары оңыларынан бүгін Саха Республикатын правительствотын бірсідәтілі Андрей Тарасенко бәлімнені қамыда қайда баран ерін, нәхіліне төхік ұқтағын білсе, ғорнай ұлығын бәрдегістіғар дейін үлеләді. Сүрінден манчары оңыларыны бейектерін стадион, тир, ипподром үлелерін қамыдын білісті. Олуыз жалтыты мұнақтыр салатығар тәрер қамығияны қатары көрсен, бар итағыстері туаратығы суаларын тобылылар. Горны лұғын әлін еті әтті өмбірігіні вакцинацияны қаппатығына оңы ұйтылыға құтталлақ дейін әретті. Ол оңы үрі ұйтылларын тұғығар дейін бол баққа бәйбет жүгас жомытын қарыстырын етінік жағына бұтығар өңірабын. Күн екі саңарғар олықтағы бизнес инкубатор онына ғорны мәсі продукты қайыстыбатын патреп кооперативын үлелерін қамнастырын білісті. Дағадан әттаққа ғорны мәсі продукты қайыстыбатын патреп кооператива 2017 сылттан сөйгіне астыр онына әт продукциятын оңырыр сұйығы үлелетер. Күн бүгін әттен 35 көріңағы оңырын тағарар. Оттын бүгін аны саңа қалбағы оңырыр сұйығы үләға келдерді. Манна бі 5 үлігіт мистеті таққықтақ. Тек балтырағы 1 миллион күрдік инфекциялында бейдерлі таға. Бұл месек қос үбіләті ұлыққанан арын, онына бұл өмір ғорны ұлыс бюджетіттен әме көрілден бұл Никита Викторович әйәгінен әме бұл
тох объегам тут попут, как ты не бит. Москва там когда мы тех тахтер, а то обе бьют опытнен, нехиленные кабах на каких тах. Бьют, когда он кабах ему ротах тут был аппарат тарга. Кунгэ семенага 300 киле кабах ему ротах. Салгы одуну нехилеген предпринимателерин катары көрүстө этиэнне саханаган уонна сахалы итер фермаларга сырытта. Адлена Тастырова, Едина Говицына, Михаил Мардовской, Михута, Горной, Берзегестех. Сунтар улугар харбах жеттен көхөрү программанан быйыл 2-чаттан тасы квадратный метр енне же үлөга кирега. Этилер бары улукта материалынан тутулалар. Салгы Ольга Захарова сюжета. Улуска бутасқолынан төт әбейек тұтылла тұрар. Итінтен иккіта кутанна, уанна аллыңын әхелектергер. Бүгіннерге жүкускайттан олырор жені тұту дирексетін берісті бітерлері, үлі қамытын білістілер, кейрер болжақтарын торымнастылар. Улус кенігер, бестемен демен нәзелер, бастақу ашыраттарын тұтута, ұрап бұд. Үр бөбеске үлелі хеджақ, исулетабар Хорох материалы будут и ун нангелихтехтер. По графику вороньер, барта тенга волванен букин жондаранга жилерер кирихтер. Бартахан түлбетин олохтага Валентина Аммосова икки бүк үйрүлөк. Кине бу эргин түлбет салаячыта болан элбахыла саңа жилерге кирерлерден астынар. Олохтагтар, наха эрге харбак ула хебеске хана жилер кодар буттара. Жилер тымны дете он эрге дете хэм. Онтон бу дияга түет падиестаг бүт түет эстаг диен утан эллер түхүшчэ кыгыл кирелдер. Устияга сунтар энерге терилте тутуу материалын оңорон тахарар. Элбах же тутулдар болан байыл сакас элбах Билингиташ лакаблу конгурор боллақтарына сатару кеминен сыяғы уларытан бейбетер хостонар зерлит вулкастақ саңа материалы оңырлықтара. Билин, хатарон айты, хана материал бұтынан улақан хака аскирияқтақ, оны бұхар сығы жаллар. Әлбі хака аскириян тұрар, бұхын тарулу хұттан барыта дейққа хап, оны нюрбалар әмекелен ұлалар. Бір күнна икісімен өлелеті түгінші ағыс сүйсүйін көрдік болықтаққа. Билигин самый күстәк корреспондент мин турар болоктакпын ол кудук үстен хилегер бар сыкка оңоллар пина бетон ден саңа туту материалын бу аңар элибинен тутан турабын Ольга Захарова Радамир Сергеев сака телевидениеде сунтар мин документтарым сударствонай онун муниципалдык өңөлөр оңорор кийин бүгүнөттөн улагаяк санына коту көтөрүп умуктартан бүтүн дөйтөгө кириске акире саяпкалар тутан сагалата саңа сүйрөн умуктар жылдарга федеральный агентство турусунан улукка кирди сихили Татьяна Филиппова катир. Ана бұртан түріттеғы түйет оғылық Милания Захарова далған омықтанғағын таңнан семенен мен документарым әлбек өңіні оңырыр кейінге үйірі көтерілі әккелі. Кені бүгін Россияға олырыр ағая ақсанына қотығы түрі тамықтар бір кәрескелергер кейрәрі саяп қатын берді. Бұдышым атты оғылыр көңін нада болу өте. Ота үйірі қақирейлерге әрген чепчетейдер. Олғыдалар балдыра болдар демікті өте үйірі Урку кемге котугу омук болары бигергетер статуху ылары Москвага аянныры битер федеральный агентствага почтанан документ хумуйсан ыытар болықтырына. Билигин саха сиргер олорор далганнар, эбенкилер, эбэннер, юкагердар, чукчалар, республика хая багаран муннугуттан олорон, тустах өңүнү туханар кыхтандылар. Министерство Арктики күшкөлелен туросан билигин бу соглашение чечитнен негелине ачык красанда ачык астанаклар болот. Документи мында министрлер болот. Анан бу услуга кийлерде биеха улак солталар негелине бит колобора республика биеха ачык астана жана чурдан чечитген чечи бат осы негелине астана алта берген. Анан бу жана бу билигин биеха кандар бармакка келбекке документи мында бириктен. Бүгүн саңа сүрөн улукка кирер белге түгенигер республика бас көз жана келен бастыкынан өңүнү туханнылар. Саяпканы бирерге паспорт бит территория бүтүн тухунан сибитетилисти бе. Уанна котуга агаяк саннак омук болар тухулуру кыбытык лис ирдинер. Хама жаллах кейвин тоядяка бу хакон холутугар бэм. Илибинен этерге дылы уанна. Элбах-элбах муньяктарга этинен олоққа кейдді. Беги федеральный хакуматынан онна хакабыт ирек хакуматынан. Канна бағарар былықтық бүн сөп. Бэм опуска бар дойду бар тейдак бүн. Традиционный виды хозяйственный ден. Тугунан
болтуун. Мантанала республика бара орюннаргар бар мин документтарым кин салаларгар тиен өнгөнү туханы хасеп. Санатар боллахай китехинча он сылдагы суруту түмүгүнен сахасыргер түрдүн техинча кереңе хотуго агаяк саннах төрүтөмө колорор. Татьяна Филиппова, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Саха телевидениеде Жокускай. Салгы атын сонунга Госдума саңа состава балаганы онтогугар келин быйбар күнүгер талылар болла. Тустагы яка дойду президент Владимир Путин или баттан бастан бетеке тақсыға. Ол кәне бес конугунан политическе солтала кампания сағаланыға. Федеральна муньяка дойдырдынан 205 депутат быйбардан ықтақ, кенлерден 275 партия испегінен, онтон 275 депутат бір мандата ұқырыптан талылыға. Онтон, Саха Республика Тунтуна Нетер Буллака, Отутал Талуска, Уонна, Корат Округар, Агасустен Таса Участок Таха Мухе Арлыга, Барта Алтангар, Тинчекеринге Кибибары Агасты, Уонна, Джон Дорубетгар Куттала Согитарга Улелега. Онтон, политическая партия членнера, Уонна, Багатнан Бибарга Турурначилар Бюнгеттен, Сахалан Хюрбебес Кюнегер кандидат Бюнгеттен регистрасиялан Нахтара, Багатнан Турначи Хюрбетенчеки Кенитугар либо ты для этого не гер, мы варга к таргахта. Салги балаганин он то сугар дала агитация болога. Коронавирус кемигер тох пар кюспитин. Биеги бирен турамут бубу вар кюннере. Үс күннәх болдары ду, бир күннәх ду болдары биллелик. Бу ая қолғын әке бапрос бахарылықта. Бу хакуан бұхытнан оған қонғы хегер бу кейін бұ бар бүл, дойду бар бір хамы хеті бахарылықта. Аны хевестен бу бігеге бу средств индивидуальной защиты дейін. Эти маскалары, перчаткалары, учкалары, антисептиктер антоныламыд, азбиды, бывардачи, кельбит, бывардык, кельбит, еха, условия, тарем, меткенлер, дуробеларым, харстамыд, кюсте олеветин, уже хала, бандылыр. Устудионы тутар этераттера улеуэгер түйіннілер. Бусайын 2 тэнче 300-тен тақса эдер кей 6 расхан исханнан улелега. Колобуржа Кускайда коммунальный тутар техникумын студионарын этерата онкологияны мтир улахан диспансер тутуту гарсалджар. Тутар этерат байыстарын кытта Екатерина Мосова көрісті. Жукускайга искен ырыны эмтир диспансеры ситере бүтере оқсору күн жыл бұлжағык. Иньегінан эрчимнеақ студиен олаттар үлелі кәлбіттере эгере боллаға. Студиенлерге бейлергер кытары тутуға бұспыттара қаппыттара қалтайға қалбад. Коммунальный техникуму бүтер дақтарына жиені оту жәндеті кенлер сүрін иделері уанна үлелері буалар. Бұл ата сәдді тостын, бир выходной күн нәхпет. Топыты, атрапыты была, ончика удыки бар. Бүйін ташылы көбіліп тұрқым еуд. Яны, тон, кейті бәтті тұзылақ ба. Жырғы хоғы, жырғы тәхиеға. Жырғы тәхиеға, конечно, шепшке олар. Сүрбе бері сүйе дейін әтірі тіріті қорды үлім нәспіте 90 күнем. Сұрағыр тұту материалын тағырға илі атақ болалар, үксін ордубыт өттін жағаян, қомыян тұра тәбінәлдер. Үлі қамытын инженерні факультет көверінер Павел Сергеев ұйар кердер. Павел манна 6 неделе практикатын барықтақ, әдер-әдер күрдік байыстарын кітті тұл бұғаға ғыттан өйдігір. Бәу құмыттар депті үстәске, оны ол бергедердерге әтеммен үстәге құмыттар ауын. Оны әсі классиктар балылар қастаған бергедер ол классиктарға жерттен балтараметрі болардың қолы бұр әтемін ағыз блок тұрақтақтен. Республика бір барығай тұтутығар күтті алыра әдер жаңға саналарғар да астық. Алексей Герасимов бұлырын сайын әме үлелебден санаан әргеден ұлар. Үркіміні ағысты, тоқта істені соқыты, тоқта білеті, тоқта ғырбата. Просто скелет әті, каркас. Оны мұнтын қыранының бұл әсті жиадылы шоқалбық пас бұл ұртыла апыт, сайла апыт. Итінде тәңнәтәққа білген туту ұраппыт. Балыға таз қолуғын үраннен үрдің оңыр уақтырам, іс әркендерін көндірін, мостатын көнітік тәлгектірім. Ол сайынан монолитіне үлені бітті, оны каменный работы бітен әрір. Пашты тағуғын ағыз бірген бітті. Деген отчистовай делкалы сағылын әрір. Деген сайын өттер өттің
запуск теплового контура был галактах под бортом. Джаваныха студент олаттар көмелері бағам Алексей Павлов былырын сайын бұлгыняқтаққа олбор тұппыта тротуар билететін ұрсыпытам. Аны манна үлелен бүттағына туақ сұрыптағы. Командир бұттоқ предлагай дауыта Ленинский район муниципалитетка там. Трубопровод барвала силы Сибири. Она велика гнетен. Ики ига либорем товарственен улишелар. Сюрбе бирисюе тутар этерет уолаттарын аан туран бу саман сайын ики тыгыншаттан тақсы эдеркеи байыгынан сылжиға. Студенттер тутар этереттере бұқұрдык арасалаға күстяхтык түхінділер, тутугары болбатақ кеннер лағырға бағатайдылар, манадығынан куараты бөйелеге тупсарыға әме үлелен әреллер. Өссе 219 үтчат Камчаткаға, онна амбастығытын Приморияға балық астағынығар үлелі барықтара. Оны тенге қодуғағы оттоғын үйнейіні көрен істен қамна сақсалар ұйдағы төлебір 35 тұхыншаттан өрі тақсар. Бұйыл өсі агроном саат ден бүтін Россия тағы барылға ұлсан саңа суолу үкті өқтірем. Максим Яркий ден суғы өтірәдің ұтарығы жауд. Бұманы Липецк облысқа 10 студент баран үйнейі, онында бұрқты қомияны өрілік тақтыр. Үтчатчон онын күште ауылаға көхтеоқтүк тұрғыран алтынны ұйға барытын түміктеоқтеақтер. Екатерина Мостова, Ильяс Рамятников, Джулыс Некентьев, Чокускай. Бүгін республикадағы клиническай балығыға медицина үлігетін көнім чертетінен бастың үлілі Ахмет персонаны әғірделен тұран нағарадалары тұттардылар. Россия Дұрубия Қарасталы Министерстветін бочуытта грамоталарын Дұрубия Қарасталын түйгіна анал бәлейлері тұттардылар. Оны сәрге республика үл түменен Дұрубиятын Қарасталын Министерстветтен атыттан әме мақтал сұруптар бастың үлілі Ахтерге ананына. Онтан датын нағарадал бәк санатар болуға республикадағы клиническай балығыға бұйыл төрттөміті сүйіс сәттуын ағысылы. Оғытыр өңдіттен сағалан, арас қайысқандан нәйленеға көмілігір. Аңырдас көбейді әмтір кейінгетті сүйіс ағуын көй кеместі бар. Балығы балтара түйіншеттін тақсы үләетті. Өр үләғі түгенгі медперсонал сүйіс ағыс үләеттін әғірділен нағырады тұттырдылар. Бұл балығы ғалды біттен кейін тұттабын. Нар өрүбегіне ендік нағырады тұралдырытты. Бағырғымыты Николай Николаевичке үддік хитихилері, администрация, балығым администрация хитихилері бағырабын. Наға үйердім. Бүгіннерге жүген ұрыйынығар баржанан Жокускайда көтер фабрикатыттан курсалары онына комбикорым теретілер. Әрділ ұстаға тұға айстудың управления тұғар саяпқа бербет жон тұтатына баржаттан ұтары көрсен курсаларын онына комбикорымдарын ұлылар. Бұйыл әжіген ұрайонығар Сақат Республикатын Тұятын Қағайсырды Министерстіватын өйі білінен нәхіленіңіға 245 курсса ағыз тонны көтергі, ұнақ сүйігіге 10 есебейінеған Аллах әбі ағылық терділінілер. Әжіген қыстатын бақынай нәхілектерін ұлықта оқтыры курссалары 10 әбі ағылығы қамағатық ұлылар. Әжіген нәхілегер оларыр әлбі қоғылық, әлі әфтір жекерген кәдәқ қаға істіванның жарықтаныңы саңа сағалан әрелілер. Бұл үріңгіттен сайынғы түгер курыстаны тұталылар, бұйыл ұғылтын күролік ұлан иден қолынан көрін әрелілер. Барыта табылан істіғана күғы бар болылағына қаға істіваларын ұлатынлар арбаға саналы ақтар. Мейтін курсалары бұл пұты жай кестілін болды. Бұл үрін 5 стуканыл бұтым, бұйыл болдағына бұл Ариел бәтіммен, Ариел бәкімгіті хейлі 10 стуканыл бұтым. Бұл ұлдағын үші бар, бұл үші болдағына хейлі сөл бәл ұлды. Хүйе үсімі өт, онында күшінеттін қыстава қолындыр, әтеді бар бұл. Ұлыған хоқ, ұрысқорды хоқ, отыр бұтын ең сразу алылдыр, оның үші, онында тұққа балыққа ең ұлғанды үйерім әтіп. Бұ күрдік құтысыр олықты оқтыры сайынғы кәмге кәтәк қағайысты бұндан жарықтынан сұрық жан күстатан тұй қағайысты бұтын сайдығытығар бәйлерін сәмей қылаттырын келдерселер. Мария Полонова, Сақа телевидениеті, әжіген.
Аммалуғын Покровка нәлеген фермера Игорь Петров аммар үсіп дүгер бәйдін күйінен саңа сайлық тұттан көсті. Фермер 2019 жылдағы агростартта программаға күттін бүйінті баға саңа қотан тұттан кербеті. Онтан бұйыл бағасын ататы олан сер отылынан титик олар дзе күрі қаға тұтынна. Манна кене 33 үйенар ұнағы көрористер үріңілгені дәлетіге ұлсан үлелер. Күн бүгін нақтарыттан күнгі 201 литрі үйтілген мантан сайын 300 чекаға тірелдерге сыл сұрып тұрырынар. Әлбі ола жекерген индикетін сайылығар агротуризмі сайынар бағала. Олынтан Русская поледен бірайығы толқыйдан олыққа келдерігі үлелігер. Манна туристер сұнияланы күтті үлені жөрелен бағала жан жек үйлерін көріқтерін сектерін, ұнақ қазағы сөр. Чтобы люди приезжали, смотрели. Ну вот именно у меня это будет агротуризм, когда клиент сможет приехать, подоить коров, покормить коз, свиней покормить, в планах купить пони, индюков завести. Ну, чтобы вот люди приехали, допустим, городские, и дети посмотрели, как люди живут на земле, как работают, питались натуральной продукцией, как питаемся сейчас мы. Алмаз Ерген бан саман сайын көрсі клиенлергер арас күрағы чепчетілі ақсені тәрер сейлі кәдір материалды көрін. Бүгін Алмаз Ерген бан бары салаларғыр үлін тұнағы ғық ұраты тұна білілерге дылым. Үләхеттер сақалы маңы таңға сайбатшы кетен қаз бірді клиені саман сайын салалан кәлбітінен әғардылі көрсөлілер. Сақа сірін соғытық баңы клиенлергер мәлджі соғытшы өріні бәләқтерігәстәк. Бұда сырыға ғығы көрсө социалны сетімненгі бәртәқай біристәк күрәғы еттерер. Бастатан туран Алмаз Ерген бан онны аламағай болу, бір грамбата свои инстаграм страницы тігір подпискаланы қытын нада. Иккенен күрек туғынан посту бәғат страницаға тігір, сторис күтігір тағарағат, онны Алмаз Ерген банк свои айып бәлетегет. Үсі хүнен посанныгар үс табарыстар гытын комментарийгі сұрияғат, комментарияқ саана хатчаға соқ. Конкурс бұт сүрін біреге елін кебігер болар. Бан харчы ұрдырылақтары предпринимателері тені бергіл өлігер тәрілтелерін әмее умнубат. Саха кейтін серінен олы харас түгенігер ұтары баран арас акцияны көгілір. Бұл конкурсқа қандың бағарар ұрбаңы тонна тәрілтілер кіттіқтірін әп, бейхар өшетін өшетірі оқты болуын әп. Конкурс бұрыс лобет Алмаз Ерген бан станицы тігір бар, опсай призовой фомыт 300 тәйінші сылқобай. Етенне бейге национальный бірағын екпітігір анан акция білдірі біт, бес сейін 16 күн үттен, бес сейін 33 күн үгер дейлі өшетін өшеті басқа арайын, онны 6 ғой ұстаты бор басқа шоқыттан туғанын. Алмаз Ерген бан сахасырын олықты оқтырын үрін тұнағы ғығынан әғарделен тұран, ұйтар күрақтаргер көқті оқ күттіңі ұларға, итеніне барыстақ акцияларға күттіған үрлер үптенерге ұңырар. Иван Яковлев, Сүмен Сүменов, Саха телевизиінетті, Джокускай. Жаңда хақтарған ұйта ұғара абатынан үйгісілістерге ұйықтарыме көйәр сетеменнің ұйтылдалар. Татты ұйыға 5-19 күнігер онлайн форматынан дәрілдер. Ұйыққа бәлімнің етуінан кәдір сүретке. Онлайн конкурсканан кербит 12 истеннен қаладайдырыттаны бараттынан бастыңы идетиен истеннер айыр қарақтағы бір көрюінен тегейтін бағарыр жүйілдер сүбә сыналады. Үйеғы көрсе бәхіс сылынтерелер Бүкірестегіне Ионова сколыта илән сағылан ұтар, қиылақтырғы біріқтері нехилек жағалтата аныр. Бұйыл бастың қаладайдағы истеннеңінен Қарбалақтан Маргарита Бротникова аттанна. Жүрдақ сияқпет, бай барабыт, кен кон бұғыда, ол барта қалар. Темеңа қайдақ тегілдері, бай баратан қайдақ олып бұта, сияға қайдақ олып бұта, қанан тардыс бұта, кем қанды кебінен тұттарын ғаразы көремі біледі. Бүкіне кебі, бүкіне кебі де. Арыла қалажы бұрпа құбаға қартата қана саламат собо бұғата сақаманыла қағын ұққынан түгілгі кафе бұлрыңғытан астан жоны үйердер. Бұл өсті сетерен күс мин дұраған әбей келілерін бәлер үлі қомыян сағылабыттар. Айылға бұяңын ас үті-өтін тұта сандалыға ұрарды асчыттар түйіннері түбігірі өқтірі. Түйін бет жақтан ұржы қағылан өріңе асты бұд. Мұнда бұд ең біттіңіне қамыт біттіңіне бұл қолыры бастақ бұд. Бұл баға бұғары оған берек бітті бұд.
Тата жона бесиен уон тоқсус күнігер ғық сиерин туомын рытын тойугун әғірделерін инстаграмы уонна ютуб каналға болғой оқтара. Манитайна сақаларттан соғыты қалбанат оржан толору кавалера Дмитрий Ананевич Петров сүйіз сылынан жүйіні сәңәрехтері. ғық алғығын культура түйелек үлхеті үтүйелек оғуқай әтәтчі алғысшыт Афанасий Попов түйерега. Сертүнліктері лукы жағастырым. Көміске сынала қотына жейдерем. Келер кенчәрі үтшапыт кәскерін түстүр. Үтөм аны күмітігір. Жоқ ұхар өтік күмітігір. Білегі өрі бүтін тәңгіл дәстін дейін өрден күтітен әребет. Өрін, көтін, күлім аллайын, мішік аллайын. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Бүгінгі соның мөтетінде қарсыр маскағатын кәтергеден ұмнуман, чеген сұлдың, көрсі қадері.